Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 19 July 2021. Okondedwa, mmawa wa lero tidzalingalira pa mawu a Mulungu opezeka pa Salimo 116, ndime yake ya namba 12 kulekeza ndime ya namba 14. Mawu a Mulungu akuti, "Ndingamubwezere chiyani Yehova chifukwa cha zokoma zake zonse zimene wandichitira? Ndidzakweza chikho cha chipulumutso ndipo ndidzayitana dzina la Yehova. Ndidzakwaniritsa malonjezo anga kwa Yehova pamaso pa anthu ake onse." Okondedwa, pa mawu amenewa tidzalingalira pamutu wonena kuti kusataya chidziwitso cha chikondi ndi mathandizo a Mulungu pa moyo wako kumakuthandiza kukhala moyo woyamika, wolimbikitsika ndi wotumikira Mulungu modzipereka ndi mwachikondi chonse, podziwa kuti Mulunguyo ndiye thandizo lako ndi chikondi cha moyo wako. Kusayiwala zimene Mulungu adakuchitira, kusataya kudziwa kuti Yehova wakhala thandizo, Yehova wakhala phindu la moyo wako, kumakuthandiza kuti ukhale moyo woyamika, kumakulimbikitsa pamene wakumana ndi zina zopsinja, ndipo kumakukankha kukhala otumikira Mulungu moona mtima ndi modzipereka, pakudziwa kuti kopanda Mulungu ife tili chabe. Okondedwa, zatengera kukoma mtima kwa Mulungu kuti ife tikhale chimene tili lero. Okondedwa, tidziwe kuti ifeyo ndife chionetsero cha chikondi ndi mathandizo a Mulungu. Akadapanda kutikonda Mulungu, sitikadakhala chimene tili lero. Akadapanda kutithandiza Ambuye, sitikadafika pamene tafika pano. Moonera kuti moyo wathu wonse ndi chionetsero ndi chitsimikizo chakuti Mulungu atikonda ndithu, chakuti Mulungu atisamalira pa moyo wathu. Okondedwa, kukumbukabe, kudziwabe kuti Mulungu ndi amene watithandiza mmoyo wathu kumatipanga kukhala odzichepetsa. Lero lino tinawo anthu amene kuti ayang'ane mbiri ya moyo wawo, kumene achokera, adalibe mayina, samawerengedwa, adali ngati opanda pake. Leroli Mulungu wathandiza, wasintha nyengo, wasintha mbiri. Mwatsoka adamuyiwalanso Mulungu. Akamakamba za ma successes awo amati, "Ine, ine, ine," kuyiwala kuti ndi Mulungu amene wachitira chokoma, kuyiwala kuti ali chimene alili chifukwa cha thandizo la Mulungu. Okondedwa, ndimafuna ndikutsimikizireni kunena kuti moyo wathu wonse takhala tayenda chifukwa Mulungu watikomera mtima, and munthu sadafunike kuti anyade pamaso pa Mulungu in any way, popeza Mulunguyi wakhala thandizo mzonse, kuyambira kutilenga, kutisamalira tsiku ndi tsiku. Imakhala ntchito ya Mulungu yothandiza ife, ndipo munthu anafunika adzizindikira chimenechi. Kwa ozindikira, kwa odziwa, kwa osataya chimenechi, amakweza manja awo kumwamba ndi ulemerero kwa Mulungu kuti, "Ambuye, zikomo, ine ndili chimene ndili lero chifukwa cha dzanja lanu." Okondedwa, mawu lero tiphunziramo zinthu zingapo mmawu amene tawerengawa. Phunziro loyamba ndi ili: madalitso a Mulungu adakati kuti Mulunguyo amagulitsa, ndithu nenetsa ine, palibe olo munthu mmodzi akadatha kukhala nawo. Nchifukwa chake funso likubwera kuti, "Ndingamchitira Yehova chiyani chifukwa cha zokoma zonse zimene andichitirazi?" Ayi, mwina akutheka olemerawa akadakwanitsa kugula. Aa, okondedwa, munthu sadadzilenga yekha, adalengedwa ndi Mulungu. Ndiye kuti munthuyi adalengedwera Mulungu. Zimene munthuyi ali nazo zopatsidwa ndi Mulungu. Zimene Mulungu munthu akhala zokhala zochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye kuti palibe chinthu chimene munthu payekha ali nacho. Zonsezi tili nazozi ndi zochokera mu thandizo la Ambuye. Nchifukwa chake adakati mukanena kuti, "Aa, aliyense akhale ndi zake, ine mtengako zangazi," upeze kuti ndiwe wemwe akukutenga, chifukwa ndiwenso wake wa Mulungu. That's why, okondedwa, chimene tikhala lero tidziyamika. Zatengera kukoma mtima kwa Mulungu, zatengera chisomo cha Mulungu, zatengera chikondi cha Mulungu kuti ife tikhoza makhala monga mmene lero lino tikukhalira. Okondedwa, kuti tikhale chimene tili lero, tifike pamene tafika pano, kuti tikhale nazo zimene tili nazozi, kuti tilandire zimene talandirazi, ndi chikondi cha Ambuye. Okondedwa, munthu amene mmutu mwake mumayendayendako zimenezi amafika pa mulingo wodzifunsa, ndingatani tsono kwa Mulungu wotere, Mulungu wodzala ndi chikondi chosefukira motere? Taonani, sakulema nane, sakutopa, akundipatsabe kena kalikonse. Kuyambira ukhanda wanga wakhala thandizo Mulungu mpaka nakufika pano. Okondedwa, ndimati ndinene tsono, sikuti tu tikamayang'ana zimene Mulungu atichitirazi, sindiye kuti mkati mwake mumulibe zowawa zina zimene sitimazifuna, zina za misonzi. Aa, mkatikati mwa zimenezo kukhulupirika kwa Ambuye kwaonekabe. Ndikukamba nanu lero amene mwina mukuyamba kumuyiwala Mulunguyi, takumbukani kumene Ambuye wakuchotsani, takumbukani kumene Ambuye adakakutengani, takumbukani mathandizo a Mulungu amene wachita pamoyo wanu. Kungotitu anthu ufe tili ndi vuto, timayiwala zinthu msanga. Mukati mukhale chete ndikulingalira muja mwadutsira msukulu zija mwachita, mupeze kuti no, kuti mpambaneko pena Yehova mwini adatumiza wina akuthandizireni. Lero lino mudapambana chifukwa Mulungu adakuthandizani, ndipo mkati mwanu mumadziwa kuti adakapanda kuchita zijazi ujayi pajapa, ineyo ndithu nkadaphonya, sinkadapambana. Koma ndi Mulungu adamtuma munthu amene uja kudzakutsegula mutu, kudzakuthandizira kuti ufike pena. Mwatsoka anthu ambiri amayiwala. Ndimati ndikuwuzeni, Mulungu amatangwanika nanu, Mulungu amatangwanika nanu, ndipo mudziwe muli m'manja mwa Mulungu. Munthu amene amakhala ndi research nthawi zonse, ineyo kodi moyo wanga ukuyenda bwanji, kodi Mulungu amachita motani, amene amafufuzafufuza za mmene moyo wake ukuyendetsedwera m'manja mwa Mulungu, ndi amene amafika pa mulingo wofunsafunso, ndingamubwezere chiyani Yehova chifukwa cha zokoma zake zonse zimene wandichitira? Ndingatani? Chifukwa ontatena kuti ndipereke ndalama kumpingo sizikukwanira. Ndingatani ineyo? Nchiyani chimene ndingachite kuti Mulungu yakhudzike mtima navomerezadi kuti ine ndikuthokoza, chifukwa dzachuluka, dzachuluka zimene Mulungu wandichitira, wandichotsa kupasi nandifikitsa mmene ndili pano. Okondedwa, mudziyamika. Zimenezi zimakulimbikitsa munthuwe kukhala mmoyo womuyamika Mulungu. Moti wonse amene sayamika Chautawa, wonse amene amafika pomuyiwala Mulunguyi, nkuti adayiwala chidziwitso chimene chichi, akusemphana nchimenechi, sakhala ndi nthawi yoganizako za chimenechi. Amangoona ngati ayi basi ndinomo ndimene ndakukhalira. Koma iwo amene amakhala chete ndikuona kuti koma Mulunguyi akuchita ndi zinthu, amenewa ndi amene amayamika, amenewa ndi amene nthawi zinaka kumana nchovuta amalimbikitsika kuti ngakhale ndakumana ndi ichi, koma Mulungu amandikondabe, chifukwa Mulungu yemweyi anandichitira icho, anandichitira icho, anandifikitsa apa, ndiye poti chachitika ndiye ndimunyoza? Ayi, sindinganyoze Mulungu, chifukwa mwa iyeyi muli madalitso anga. Ndili pano chifukwa cha mathandizo ake a Mulungu. Mtima woyamika sumangobwera, umabwera ndi chidziwitso chakuti Mulungu akuchita chiyani pa moyo wanu. Ameni. Chachiwiri ndi chokondedwa, kuti Mulungu salema kuthandiza ana wake. Chifukwa china chomkondwetsera Ambuye chimenechi, chomuyamikira Ambuye chimenechi, salema, salema, sachita ngati wanthu ayi. Okondedwa, zimene amachita Mulungu daily kuchitira moyo wanu, zimene amachita Mulungu kusamalira moyo wanu, zimene amachita Mulungu kuteteza ndi kuthandiza moyo wanu, tikadati tidziona zonse, tikadazindikira msanga kuti Mulunguyi mpatali. Dziwani okondedwa, kuti machitachita a Mulungu pa moyo wathu ngosiyana ndi mmene anthu angatichitire pa moyo wathu. Tingoyerekeza nkhani yotipatsa ifeyo mphamvu. Lero atipatsa mphamvu, mawa atipatsa mphamvu, lina atipatsa mphamvu. Akadakhala munthu atati, iye ase ndakuthandizako mokwanira, mwa ichi ndatopa. Mulungu asiyana kwathunthu ndi anthu. Koma mwatsoka mupeza kuti anthu ena amabokera kumayamika kwambiri anthu kuposa Mulungu. Koma dziwani, Mulungu ngoposa wanthu, satopa nafe. Ayi, zabwino zimene amatichitira tili ang'onoang'ono adatichitira, leloli akutichitirabe, mawa adzatichitirabe. Satopa nkutikomera mtima ayi. Akadakhala wena bwezi atanena kuti, "Aa, ndachitako mokwana." Iwenso nkumafika povomera, "Ayi, koma munthu idi wayesetsa mmoyo mwanga, chifukwa ndikaona mmene moyo wanga wayendera, kwakukulukulu mkuluyi wandithandizira." Koma dziwani, munthu amakhala mmalire, koma Mulungu sakhala mmalire. Mulungu amangopitirizabe mchikhalidwe chake cha Mulungu, kukomera mtima ana wake ndi kuwasamalira. Ndipo ndizi amachita ndi enanso amene sapemphera, enanso amene salimbikitsa za Mulunguyo, enanso amene amamunyoza kumene, amathabe kuwasamalira. Mulungu ngwabwino, koma womuyamika ndi okhawo amene amazindikira kuti ngwabwinodi. Amene kusazindikira kumapangitsanso munthu kuti asamuyamike. Kusakhudzika mtima pa zimene Ambuye akukuchitira kumampangitsa munthu kuti asamuyamike. Kusathokoza mzimene Yehova wakupatsa ndi kuona kuti Mulungu wakukomera mtima kumapangitsa kuti moyo wako uloze kwina, Mulungu iyu umfulatire. Koma dziwani, ndi Mulungu wabwino, osatopa pakuchitira ana wake zokoma. Kanthu kena, okondedwa, kwa ozindikira thandizo la Mulungu m'moyo mwawo, amadzichepetsa kwambiri kwa Mulungu. Amene amadziwa kuti ineyo ndili pano chifukwa cha mathandizo a Mulungu, sadzikweza olo pang'ono. Iwowa amatama Mulunguyo, amatama Yehova. That's why pa verse number 13 akuti, "Ndidzakweza chikho chachipulumutso ndipo ndidzayitana dzina la Yehova." Akuzindikira kuti opulumutsa ine ndi Yehovayi, othandiza ine ndi Yehovayi. Ndidzalemekeza Yehovayi chifukwa ndi amene wandifikitsa pamene ndafika pa, ndi amene wandithandiza kufika pano, ndi amene wandichitira izi. Inuyo mmati mukamakhala, mukamayang'ana zimene mwachitapo mmoyo uno, zimene zadutsira mwa inu kuti zioneke, mumatama ndani? Ndidaonapo ka clip kena, wina katapambana za gawo lina, adanena mawu, "Ndifuna ndidzithokoze ineyo chifukwa ndapanga zakati, ndifuna ndidzithokoze ineyo chifukwa ndapanga zakati, ndifuna ndidzithokoze ineyo chifukwa ndachita izi." Basi, akuti iye pothera ndi iyeyo akudzithokoza iye mwini. Ndekuti ichi ndi chionetsero chakuti munthu uyu sakuzindikira ndipo sakupanga consider thandizo la Mulungu. That's why sakumutchulako Mulunguyo kuti wachita kanthu moyo mwake. Akudziona iyeyo kukhala pothera. Tamvetserani, munthu amene amazindikira thandizo la Mulungu amadzichepetsa ndipo amatama Mulunguyo. Ameni. Amadzipereka kukutamanda Mulunguyo, kukutamanda thandizo la Mulungu ndi kudaliranso thandizo la Mulunguyo. Otere iru saleka kudalira Mulungu, ayi, ayi. Amadziwa kuti kopanda Yehova ine ndili chabe. Nchifeke Mulunguyo amene wandichotsa kutali, amene akusamala moyo wanga ndipo ndiye pillar ya moyo wanga, ntangolekana ndi amene ine ndagwa. Amatamanda, amakhazikika, amayenda pa za Mulungu, sachotsa lingaliro la Mulungu mmoyo mwake. Kuti ndimati ndinene, chifukwa cha chizolowezi, nthawi zambiri anthufe timatha kungomchotsa Mulungu m'maganizo mwathu, nkumakambirana za mmene zinthu zikuyendera, mayina si Mulungu, kuyiwala kuti Mulunguyi ndi amene wakhala thandizo. Okondedwa, munthu amene pamtima pake pamazindikira nthawi zonse za madalitso ndi mathandizo a Mulungu moyo mwake, amakhala otsimikizika mtima kuti thandizo loposa zonse ndi Mulungu, ndipo chitsimikizo cha izi ndi umboni wa moyo wake mwini wakeyo. Ukamauyang'ana moyo wako weniweniwo, ukamauyang'ana umatsimikizika mtima kuti ma Mulungudi ndi thandizo loposa kena kalikonse. Nzoonadi ena akothandiza, nzoonadi ena akotiya zinthu, koma amenewo akadapanda Mulungu kuavomereza sakanachita. Mwa ichi thandizo loposa zonse ndi Mulungu, ndipo umboni wa zimenezi ndi moyo wa munthu wina aliyense, chifukwa kopanda Mulungu munthuyo sakanafika, sakanakhala pa chimene munthu yalili lero. Ameni. Inunso kodi moyo wanu mmaona choncho? Kodi chidziwitso chichi chimakhala mu mtima mwanu, kapena mmangotenga life ngati normal, kupita kuntchito, kubwerako ngati normal? Koma ndimati ndikuwuzeni, atangoti Mulungu aleke kuchita zimene amachita, I don't think ife tikozokhalapo, sizingatheke. Atangoti Mulungu ayerekeze kuleka kuchita zimene iye amachita pa moyo wa munthu, munthu sangakhalepo, sizingatheke. Ndi chifukwa chake munthu azidziwa kuti thandizo langa loposa kena kalikonse ndi Mulungu wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Chotsiriza, okondedwa, ndi okhawo tsono amene amalingalira motere pa nkhani yokhudza Mulungu, amene amakhala mchidziwitso chonga chimene tawerenga mawu a Mulungu. Amenewa ndi amene angadzichepetse, ndi amene angathe kutumikira Mulungu modzipereka kwambiri. Timakhala ndi vuto masiku ano, okondedwa. Anthu ambiri bwanji akungomva mawu a Mulungu, sakutumikira, sakukwaniritsa? Ndi vuto mpaka lero. Tikadalalikirabe za chimene chichi, ena amangoti akazimva zimalowa khutu ili nkutulukira mbali inayi, sazichita nkomwe. Yankho lake edu ndi ili: kuchita zimene mawu a Mulungu amanena, kudzipereka kukutumikira, kutumikira Ambuye ndi passion ndi kutsimikizika mtima modzithira nsembe, kumachitika chifukwa chakuti munthuwe udadziwa kuti Mulungu nzonse mu zonse, udadziwa kuti ofunika zedi Mulunguyi, ndipo udadzichepetsa kwa iyeyi, ndipo iweyo watsimikizika mtima kulumikizika kwa iyeyi. Oterewa ndi amenenso angakwanitse kutumikira Mulungu. Koma munthu amene sadatsimikizike mtima monga mwa mawu a Mulungu tawerengawa sangathe kutumikira Ambuye. That's why pa verse number 14 akuti, "Ndidzakwaniritsa malonjezo anga kwa Yehova pamaso pa anthu ake onse." Chitsimikizo cha statement imeneyi chikubwera kuchokera pa chidziwitso chimene munthuyo ali nacho pa Mulungu, kuchokera kuti munthuyo wapangidwa convince kuti aa, ineyo ndagoma naye Mulungu, ndaona kukoma kwa Mulungu, ndatsimikizika mtima, palibe wina, ndipo Mulungu yandikonda kotheratu. Mwa ichi gawo langa lakumtumikira ineyo, zimene ndamulonjeza kuti ndidzachita, ine ndidzachita ndithu pamaso pa anthu ake onse. Achulukirenji anthu amene amaduduka kulonjeza zikwa Ambuye koma sakwanitsa nkomwe. Alipo anenso mukundimva pano, mudalonjeza zambiri, kulonjeza zochuluka, olo nchimodzi chomwe simudachitepo, ndipo chikumbumtima chanu sichikutsutsani zoti mudanamiza Yehova. Mangoti chete, mufunanso madalitso ambiri kwa Yehovayo amene mudamunamiza yonso. Koma apa akunena mawu, kodi iyeyo wondichitira zokomayi ndingamnamizenso? Kodi iyeyo wondikomera mtimayi ndingampusitsenso? Sichipongwe kodi? That's why akutsimikizika mtima kuti ine koma pakuona zokoma zimene Yehova akundichitirazi, pakuona zimene Mulungu wandichita, ndidzamtama inde, komanso ine ndidzatchula dzina lake inde, komanso ndidzakwaniritsa ineyo zonse ndidamulonjeza pamaso pa anthu ake onse. Adzaona kuti ndidanena ichi, ndachitadi, ndipo chifukwa chokwaniritsira nchilipo. Yehovayo wachita zambiri moyo mwanga zimene ine singakwanitse kuzichita. Ndi wabwino kwa ine, ndi wokhulupirika kwa ine, ndi Mulungu palibenso wina amene ndingatamande, ndiye khayi kwa ine. Ndathedwa nzeru naye. That's why ndiyenera kuti nkakamba kanthu kwa iyeyi ndichite ndithu, utumiki wake usayime, zichitike ndithu zake. Ndimtumikira, kapolo wake ndineyo, sindidzavomereza kuti za Mbuye zizisokonekera ine kapolo wake ndiliko. Iyeti Mulungu ngwabwino kwa ine, aa, sindidzalola. Woterewa amatumikira modzipereka chifukwa adadziwa kukoma, ubwino, chisomo, madalitso, mathandizo wochokera kwa Mulungu. Ngati inu mumanyalapsa pa zimene zizi, simungatumikire moona mtima. Mudzadabwera, awo ndi adzitengera pa mgongo. Aa, iwo adatsimikizika mtima kuti thandizo lawo lipezeka mwa Ambuye, ndipo Mulunguyo wachitira zambiri. Amene wasaleretseka ona ubwino wa Mulungu, achimwene, olo umunyoze bwanji, saleretseka, amapitabe chitsogolo chifukwa umboni wakukoma mtima kwa Mulungu ndi moyo wake weniweni. So salirenso kuti anthu amuuze atani, ayi, amadziwa yekha. That's why amazichita yekha. Akudziwa ubwino wa Mulungu, saleka kumuchita zabwino. Moti ndimati ndikulimbikitsani nonse amene mwina mmagwa ulesi kutumikira Ambuye. Ah, mukadziwa kuti wa Mulungu ngwabwino, odziwa ndi inuyo, ndiye kuti sochita ndi inuyo. Kwa amene sazidziwa sangazichitenso. Poti inu mudadziwa, chitani. That's why anthu timachita zinthu mosiyanasiyana. Ukadziwa bwino wa Mulungu, umankonda kwambiri Mulunguyo chifukwa kuti iyeyo adakukonda kwambiri koti iwenso sungafikirepo ayi. Ndiye umachita zimene ukudziwa zikhoza kukhala thandizo. Okondedwa, kutumikira Ambuye modzipereka kumalira kudziwa zimenezi: ubwino wa Mulungu, mathandizo a Mulungu, zisomo zimene zili ku mpando wa Mulungu moyo wako. Pakuona zimenezi zimati, ah, ine ndidzabweza chiyani kwa Yehova? Ndidzamtamanda ine, ndidzadalirabe Yehova ine, komanso zimene ndalonjeza ndidzampatsa ndipo ndidzazichita ndithu. Ndidzamtumikira kotheratu ndi modzipereka nsembe kuti utumiki wake ukhoza kuyenda, chifukwa ndapeza kuti wokoma mtima ndi Ambuye. Okondedwa, kulingalira kwanu kukhale kotere bwanji, kutumikira kwanu kukhale kotere bwanji, kuchita kwanu kwa za Yesu kukhale kotere bwanji, popeza iyeyi ngwabwinonso kwa inu. Mawa wabwino, Ambuye akudalitseni.